Sampurasun Baraya Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, Parantos Waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, Medanggen, Dongeng Sunda Dora Dori. Kuringsa para kanca ngaaturkennggu seperti halbaya hari derang gini nga cara anuwak mereka kekuatan Kaling alias jakasi nangling sing percaya kekuatan ti ibu gitu sau demirang gini Kak terus bayar dimirang gini ngaliatkan dua damp legenak ditungkupkan karena dua dampa lengen si jaling rada kagettin si jaling sabab Tisa pasang dampa lengen demirang gini ayaah getaran hawa hanet anu nebus karena dampak lengen terus ngarammbah karenasa pasang lengen terus mapai karena saku juul awak kena napanku siling Sarrwaajeng Tusbaya awakna jadinya sang lantaran pangaruh hawa panas karena awakna sang ngerasa cukup mereka ku ke ja harita Dewiranggini bent bar ngangkat damp siling harita upkah dibirangginni beri nyarita Anjir awak aing jadi panas Ki e. <laughs> awaking jadi kesangan Ki Anjr Allah sampai keringat tuh pantatpantat <laughs> bener anjir Bu e, nepi ka keangka bujur-bujur Allah <laughs> e, ges kekuatan bu, bu bener jaing mis bikin kepercayaan sowee cobaan diluarin Guha ulah kaget menjaling airnya boga kemampuan bisa karena ilemos silat galing ngerti karena jurus lebih nanti itu boga kekuatan panahraja lu bakal ngabayakin bikin anu jadi jalanwan jaling salahbuk alus eh asa unik kita tahu gitu a can percayadico lama Bu udah saya lupa oge Aduh jadi percaya teh kudu ayaah bukti na bukti kawan nyata be bay bener jaling hari masih panasarannya buktikan ku daang bayage hayang dehku maha kemampuanling auna si jaling alias jaka nangling cengkat nangtung maneh terus nga loncat kalahh batu anu pangluhurna nusok dipakai diuku adarang ginicu na dua sukula napakra Aning bisa loncat nga layang awak jadi harampang maneh bener-bener jagoan Bui Ain jadi be kawaan Bu <laughs> jadi panas saraf nga dian lebih jelas Bu bay <laughs> ah, man si ju loncat badan na lay yang melukukawarti jerogu halarangan untuk terus bayagi haritjorelat untuk dikemiluka luarro dilebah pelataran buha larangan au legajeng laluas ada pugo sopipak upacara sebahaga harita si jaling aliaah cakaangngling mancuh Diatangtungan Celira datang terus bayaya terusnya mancuh nangtung di Harpan si jaring <tus> <tus> man aya di Harpun aing baya oi punya ngabuktiikan benertennaing begu karena ilmu silat bay kumamon dicoan tarung je maneh baya e? <laughs> apa ku ngabuktkan beneringaha bener atau karena ilmulat terus baya nggak huleng rada kurang panuh uju ku, si nama sabab diajkan latihantarrungku sejalin eh uh... punya ah ce mangkur cobaan tarung jembang baya atau jaling kumaha menjaling airah lakukan panajang ngagunaken tenggean karena batu itu tu, okay, <SURENCES> <SUS Source> <SURENCES> <SUS> tuh anu nggak jentul jaling e kuma jadidianma gitu man pelat genngan anjir rungng halawanan Sibanteng Wulung anuges jelas mangkluk atawa jelemak gitu ta jadi tang lainjeng batu atuh bay banyakku diajulahng batu ay, maneh mikir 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 atu, ajir mikir cummakai otak manehmah ngomong kebaak Nah, harita dibirang gini aya diukan untuk baya jarakanrada Anggang harita dibirang gini nyarita ditujukan Katus baya, baya. Andikan bingung baya turut guguika jengka yang masih gunakan kemampuan Andika baya lampang pu ayaah diga Bandunan Si hanya ngabukktiikan kemampuan diri baha terus bayah te ngalia keluar tapi langsung nga jawab <coughs> man tuh pami gitu makanjeng Dewi terus bayar tetap sekretasi jaling alias jakat Sinangngling terus nyarita uh, alih jaling ke kehaang latihan terusun jeang bayamnyanya ada ibugenya haram Geningan jaling hehe <coughs> lah tadi mah man sihung nga ogeuh itu bayanya oh, Ariing latihan taung jelelmamahum ngabuktikan kemampuan kampu elmu silat aing ngonnya kudi alujung batu mikira mikir mi mi tuh an mata Krirismontong lo beli ca capek sok mana siap-siap ya Aing, baka, Curela, si hari majunajang dinassaing Narajang siling kagetempat campurng atau sabab Mana bisa melakukan gerakan elmu silat mangsayu majunarajang majuna Katusbaya ningali si jaling majunarajang hari Tatus Baya genimbangan Kenapa Raraja nasi jaling saya pasang lengen dipakai nga bendung Panjang anu jadi lawan angin samuran panjang sijaling nebakanapa dan terus bay jarika si jari tukang bal Kartina Banrok kekuatan ngaliwatan sepasang lengan masing-masing si jaling gancang mancu kentang cungan anak Terus baya tetap pancuh diatangtungan ningali terus baya masih mancuh diatangtungan anak harita ngajari jeggun kawas manehna si jaringje jari panasaran terus nyarita katus bayakenan manemahjarikawasing Anjir tapiing <laughs> beneranbegu karena il musirarat bayai ha <Gat> to jaring urangan skur latihan lain tarung beran jadi udah lebih keterusantarrung jaring ulah ayat curika diantara urang duaan ah, manasunan Anjir tehing resep keti na ah, ah, awasing maju dejang ya Iyam! sijaling maju di Rajang terus bayang mbangngan kecepatan parajang lawan dua kali pada Rajang sijaling tekena karena sasaran bisa disingngkahan Kutus baya beritamah panasaran siga nama Harta sijaling gagentak runncat dinysul tepus ku panajang sussulan kekuatan tidak wirang gini anu nyaning si di Nadinatusbaya tang lebih kuatibatan anu nyading didinasijaling sabab diajanken kiri ngayyonan sijarri Sakti harita panjang sijaling lain-wa bisa disingngkahan Kutus baya tapi terusbaa bisa ngasuke Panarajangna keular legen katuh hutus baya ngahanm karena dada nasijaling Oh, yes. ah, r si jaling ngager kaget je nahankan nyeri baring Abbang Ki menurut Katukan tapi si jaling gancang mancu ke diangtungan anak Ki naba itu syrita ditujkin katus bayaha

tapi udah puguh kekuatan di wirang gini anu nyaning di Ditus Baya memang lebih kuat harita panjang si jarling lainba bisa dibeung Kutus baya tapi pikin anuka dua kalina si jaring ke benanganku panjang latus Baya sodokan dengan kenca terus baya kena karena iga burung ngasih jarling sabuk hiuk kurang aja sih banyak Hey, silingok kaget balinahanka nyeri terus nabangurka tukang si jalin gancang mancukan di kuda-kudaga na. pero pun celik jadi be tambah panasaran jeng nafsu siganate man guys dua kali siang masukkan serangan kain baya Aduh segelnyirha <tuh>

ka nafsu salah paham jaling ibu di mereka kekuatan ka jaling jeng karena baya di masa karena ukuran ibu je de karung jenganuku latihan lainnya An, jadi maksud eh uh, kekuatan lebih bikin kasih baya jeng kain teh beda gitu tangtu beda jaling kekuatan anu aya di Mabaya memang kudu lebih kuat sabab anu bakal di lawana nyata si dari jali Sakti jaling anu kekuatan ilmuna memang lebih unggur tibatan sibanteng gulung jadi kekuatan anu ayat di Jaing mah keringa lawanan sibanteng gulung saling jadiba jaring Kuung Alti je Kudu si itu tarima si karena caritaan aja bilang gini kakah ja itusnyamak

ketepan anunganung kekuatan simak pengabaran anungan jadi ke si jarling alias jakasi nanglingkulrok kepan dia bilang gini nyarita kasih jaling tan naan maneh tong ngomong gitu kalau jadi injung tehlingreka Bangkan je ngalawan kaybu Ibu, hm? ibu jaing hm? silinluktung kual kewali yang katen banget dewii nah. si a menjalin penurut jengke kenyalahkan ibu Maka ke ibu muamak kudu hesek nyokot di kekuatan anu ayah dijalin <tutu> malah oh. mau kudu hesek ke ibu nga binakan jalin sahabathati anakka kehatijalin

mua sekali-kali ibu <laughs> tak menjadi anak e, Ka ibu rumahnya jadi latihannya sabab jalingge, buktikan tadi Boga kemampuan ilmu sila ci pane badan serta boga kekuatantgal lapisan anu merengan karena panah lajang saya yakinan beencek hehe <laughs> bener bener Bu bener jaring nama jadi bisa karena ilmu silat Bu terus bisa luluncatan awa harampang Ibu <laughs> maneh bener-bener hebat Bu bisa mereka ku kain jeng sibaya Bu <laughs> ibu mau disebut jabirang gini anu ngawasa daerah gua larangan jaing lama ke boga ilmu anu hebat an mata kudupercaya karena kemampuan ibu tak air nama jalin Jeang bayah Kudu sing bisa dipercayaku ibu babarengan yang halepan dua orang musuh anu diyaksakin jadi sah anuku dilawanku jalin hmm? si gulungwakkawas anukulu di lawanan kumah mangkluk anuku dihajarkuingpi di podran anakkuing bu ha <laughs> memang kudu pikah di binasakin jaling sata dibinaasakin waleh bakar jadi gangguan ke pihak urang jaling tan-arandang banyaka teh lebih kolot salah dipercayaku Ibu anu mata jaling kudu nurut tanahcari tanah bahya nah cek Budewi itu mah dilakanaakankuing Bu jadi Iha Ajeng hibayaan Oh, togna ya teh bu. Terus bayak milu nyambungan karena caitana si jaling. Uh, e, Lantas uh, eh, kedang abu jenggira... ya teh ngahadang si jai sakti jeng si banteng gulung teh kajeng dewi. langsung bayak ayana kena alindit. Sabab si jai sakti jeng si banteng gulung memang kenyorang lampah kan yakin. Ngan memang masih kene anggang. Memang lebih alus mohon anggang kena bisa <Bilu>. dihadang. <tun> anu jelas salah jadidina jarakan Angganggula bak anyahu karena kejadian anukira lumangsung tabyajeng dewi pancen barus dilakana jadi orang itu lain galing atau anir galing pank sige teh salah sakit naoninginging bisa digelung ah

Kisancang jeung annikti ke naima kedatangan Kiwandaru siuyung Kembartilan di Joromah harita Kiwand Daru anu kecumarita tak jadi gitu Kisancang e, nyimasti Kaang tukang a matakula enak nepungan kapsun Pane lantaran ku tepung ngajeng sirawing Katut Saraswati sekaligus jadi orongan pikir diri kula ngaga buki diri Kapaguyuban seta Dharma pikin merangan tindak laku kejahatanetaguyuban teh di uluguan atautawa dipimpinku sejai sati jantange e, cureti anu dia umttus kaon mohon mm -hmm. Abdi Abdi sarangpun Bapaknyabingbe anu ayah Arisariatos Jepang serangkanng Rawing kali Ciraswamah sama Kang Rawingharap supados ngaga mungkin diri Ka Paguyuban serta Dharma malahan kessonnten oge para anggota paguyuban bakal ayahkadie badkenungan Sakaide Abdi sangpun Bapak nganuhunken karena kasumpingan Ki Daru sala gitu ama aneh kanti ngareret kaki sanng anu jadi bapak anak anu diretget ngetep kakiwan darutelila terusnyaritau jelas ke anak diriku, dirikulaku si jarii anu jadi mantu tehtub tepi kaina oge tacan ayam ulangnya mudah-mudahanmah maksud tujuan anak nyusudlah kumapai laratan Santi anakaknyajangrawing teh sing dilancarken tur mulang Balbareng jeung mawa Santi. tumali serang eta kepaksa kula pikrina sementara waktu anu ngawakilan anu jadi mantu jadi gitutah Kiuiku ah, eh, Oge nyaan naon anu dijelaskan kunyi masaani kanti gitu diku Kisancang jadi Arikula bisa ditarik mengagakan diri jadi anggota Pakguybana bungah bagja y Arina pulang ke sorete bisa wano je para anggota anuliana Kitahnya pun <tuh> ba seorang Abdi Gte nujungan Tosan telik sandi anu nuju nyeliddi keaankaan di Banjar bulu margi ayah serlantingan pihak naki biut Irang teh Masih kene panasaran jalanan-gempuran anu Kahiji ayah dina kagagalan kisanancang milu nyambungan karena cair tan kanti anu diharapkan kuku lama janganwing ayaah datang bisa milu kanryungan dike sabab secara pribadi yang tetap ayaah anu jadi kasalmpangan mah gitu bisaselemba teh jadi kanyataan Dar kembar karena maksud Ki eh, kasempanganmah masuk di Ki teh jika Jelaskan Kakula anu jadi kasal lempangan tehun barisan al bakar datang gempurte dipimpin langsung kuki buyut ireng anu ngawasa di Banyar Wulung Sababmun ki buyut ireng anu turun langsung mipin barisan ngagempur kalusun panembong. bisa dipastikan dian antara ulang temal ayaan bakal mampu ngimbangan ajenpanggartina kibut ireng mu irankula tay De alubas mampu ngimbangngan kekuatan ilmu kibut irengwaltahlang mikira ce terus ceritaha ke bisangkabantah karena caitaan Kisancang sabab gulage memang guys menang beja kibut ireng jago kolot anu mibana kemampuan ilmu silat Anu pinunjul menurutkan samtingan bejama kibut Iireng Tga ilmu muara beraja Aduh mampu nyedul kekuatan ilmulawan malah cukup loba jago-jeng Jawara serta para pu-pupagurun anu jadi patal Lukana kibut ireng Kitu beja nuuka terima kukulama Maspatku ku teh anu mawi tadiku pun ba anu bas kembangan tahapan ajen pangalti kibut iireng teh te aya de kabit ti Ka namun tadi disolikenku Kidau eh Kawing teh bakat keras nyusul ka kaun panpongnya mudah-mudahan we leret teh nga suping kadie

jauh di Suur logogok panamping hariitas saraswati jeung Accengja perut Gunter ngalobroljeng mian keluar di Suur Leokk panamping sumpahng bukan karena keseltawa Bo tapi yang diharapkanku Accengmah Kawing ko menang pi tuduh

Serang sen azan-ng belum benang disebutkan jago juganya tapi sumpah asli aja hari memang kuat aya ngagabungkan diri benernya ada hari kemampuan beladiri atau wa muiraatmahng nontu oh, ajar wawing bener benerng memang ya Hde menmoga sikap je pamadagan seperti gitu danu penting mah Boga tekadangat jadi mohon Acceng semoga tekadangatam lupa modal dasar ke Acngdina nga kemampuanmuila kayankir saraswati jeng Acceng jeprot pada ngaranju kaget

sangat berharap suer Ka e, maksud tujuan Kaing sing Adina kelancaran bener nyatnya sumpahan lain keseln Ka asina su sumpah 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 tapi Aceh berharap Ka teh e, segancnya lah bisa pulang kadusunmpaebong Kang beneran asina Kang su su sumpah Kang etam diharapkan kucing maka <tik> memangang mac tapi apa and lebih bikin kain masih ke cacatang ca menang, menang eh tapi itu Tuhan diharapkanungku akan teh gitu tapi latan akan kalau keraswaci mengkudu dia aya dilang terusswati kaget tuh nggak denge salahkilan jarita seperti itu teh

Uh, ayam impian uh, gimana gitu Ka tadi becing akan cengimpi ayaah kehuruan di Dusun panem wong gitu Sunung Abubar hasyubkaluhur warga penggeisi lemur hulummpatan apa dan becigabi Ra anu kurang hadir Rawaji Atak mata akan jebuka pemikirankulu gancang banyak gituwati Saraswatiti muaasa mata-mata nyarita seperti itupun anu dicaritakin anak magrupa wirasaat anu katarimaku sirawi sawati terus nyarita Nyah,

Serang Dakxote so burang beting ada di sini dan nuwan Kangwing bener te? hari Kangrawing Katu ceraswati Oh Marymah kenaanlik di sini serangan bener Ka Sumpahrang Ka ah Acng selama ini wanita la ada Kang rawwing soksana ajali jeroha panamping aya di Suumber logok panamping itu bener Sumpah Sumpah

Acsenng can pantasbu jago oge da kumaha atu sumpah Sumba gumaha wantusnya seebgang